Amonit kedokok, ka-delete puke amen kangthan pulo dei. Karbi atum masi jasemet ingthanlo. Itum ke keche amen ingthan nangji si hangjo. Seta non nangkangthan abang ke BLO atum ta Karbi amen si jasemet ingthanlo. Lapotsi lake asap ta itum lake kroidun nangne. Chesong vek nangpo. Chesong nang ma la aphan? Ante voter list along pen amen kangthan atum alam nanglitum along nangpi nangji. Athema netum laso alam ha Election Commission along netum alam pele nangji. Election Commission ha Delhi along aron relo lake keklem. Ilitum tribal atum aphan, Karbi atum aphan, Inglong arat atum aphan kaperemji aphan lok si lake klemlo. Lapen non amen kachethapdunji aphan aron do, a-PS along tin, PS level assistant pu bodi, komoyon je. Booth level assistant pu do. Abinong ke lake party registered atum aphan si kepu. Seta ilitum a-party ta itum application pi-etlo ke ante ke register aphan. Lapotsi booth level assistant PS committee along tin pedo nangji. Alanglitum BLO along pelangdun kri nangji. Itum kopi apotsi kerem? Manghuhaklo ya hatu. Je itum Karbi atum MP ahut, MP election ahut, Karbi atum ake-ong ke 90% ke itum APHLC aphan pilo. Seta remthudetlang. Kopi apot? Keremji athe lapu helo. Isi a-example nangpaklangpo. Ha Uttar Borbil along kadokave a-voter list along amen kedo ke 12,000. 12,000 le 12,000. 12,000 angbong pen itum APHLC atum 13 vetlo kelongdun. Congress atum 35 lone pilo ne kelongdun. Lapen ke akaprek atum isi hini lason longdunlo. Lapen Bongali atum kedo-an amat BJP aphan joklang. Lahelo alam abang ke. Anke hala BJP aphan joklaplo. Hala Karbi atum ta BJP aphan ako jokdun thulo. Amat hala Bongali atum kapehai kangtung amonit aphansi Karbi atum ta papehaidunlo. Anke hala Bongali atum kapehai kangtung amonit ke haidetlo, halabangso amonit Karbi aphan ke thangta klem un-elo. Non klem un-edetlo. Halabangso area si, non ta Howraghat area si, hala Karbipi aphan langrempiklo. Anoksa ta paklang-etlo. Lapen ha temple kedam ta paklanglo. Hala kelangrem ahut ta Rudraksh pu a-necklace, a-leg si ilo. Rudraksh pu lake. Isi athengpi athe lake. Neli Karimganj DC kedo ahut, DC abungalow along amatsi laso athengpi do, neliphan nangthanlo, lahelo Rudraksh. Lake son son lote, lake son akahingno akam ta klem un-opo. Ilinglo alangli. Klemlo. Non ke CM amatsi ka-order thu. Ilitum a-Tuliram Ronghang amatsi ka-order thu pu helo. Alam pensi ka-order. Je lake klemvek aphan arrest nangne lapen hasti ta pi nangne. Kipu ke pu helo, halabangso arlo, arloso abang longle apatta anta amethang amen pinang, halabangso arloso. Lapotsi lake apenan abang chelongledetpo. Lapot apenan abang halabangso arloso aphan pachevan thu long nangji. Bang apiso, bang isi, apiso kachekrong bang isi ta Bongali along dun-etlo anta. Chepangri dun-etlo ha temple along. Non alangli vang seta, aphrang apenan abang ke ahem dodun seta, lake sakor asonsi dodun longchotpo, longle kelong un-edetlo. Seta longle abang apenan aphan pivek nangji. Neli ning hang. Ilitum ning hang ke, apenan Karbi ke laphan pivek nangji. Ante, halabangso arloso a-ok keve kachepejorji aphan le, video kaheno kaselamji aphan le, longle patta kipi kali. La apotsi, la kaphu kaheno abang. Law along pulo, a man, a person of unsound mind aphan ke voter list along ta amen than nang, amen thapon nangne. Apot, a person of unsound mind aphan ke longle apatta ta pi nangne. Non council atum aning hanglote, lapen aning ta hang nangji. Labangso arloso longle apatta than lapra, hala apiso aphan, apenan, aphrang apenan aphan pilap nangji. Nangchedondun nangji non de. Nangchedondun lo badi. Ako jongsi APHLC hi kevanglo pulo tangte, lake minute isi ta inghong helo. Non anta arrest redetlo. Kiputhu abang ke amonit amen netum chinine. Police atum along mobile phone a-number ke-trace ji aphan a-machine bi-etlo, a-system do-etlo halatum. Neli mobile phone ta nang-trace dunbomlo police atum. Ante hala a-ok keve kachejor arloso a-polling a-mobile phone a-number pi apotsi trace dun thekthedet. Trace dunri pu ke lake CEM si pu lake. Lake BJP a-leader atum si pu. Lapu pulo tangte, ilitum chinilo hala chua case chot kali. Konane dhaba along ta cheplang. Lapen lason thakthak si along along cheplangpiklo. Ha, la-anchot ta kalilang. Tokobari along ke, Tiwa atum banghini atum aphan ta pithilotlo. Non anta hala kapithi atum aphan non anta arrest relang. Kopi apotlo lason kebi? Lake ilitum eson abang hala Tokobari along ke Tiwa pen, Langlu pen, Karbi atum aphan pachechokji aphan si klem hala abang ke. Lapen non a-ok keve kachejor atum aphan le kapeklem ret freedom kipi, free kipi latum aphan. Arrest ta arrest ri latum aphan. Lake klem ke Karbi akhei aphan, a-ok keve kachejor akhei pura kapachethangji aphan. Lake Tuliram Ronghang si klem lake. Himanta Biswa Sarma si klem lake. Athema Tuliram Ronghang pulo, DC lapen SP ta nerideng si do pu ke ante. Ante arideng si do ante kopisi pa-arrest redetlo? Kopi apotsi hala mobile phone kape-trace redetlo? Lake itum aphan a-ok keve kachejor akhei pu pinchong ra autonomous state kipiji latum aphan al a-ot ave pu kapeklangji aphan si keklem lake. Lake itum condemn lo, condemn-ji ma condemn ne? Lapen ke do-olang aningje nangji ta ingting tanglo non. Anke kopi dolang. Voter list along amen thanvek nangji. Lapen non ha solar project pen, lapen ke ason ason pen itum alongle nangkethidunji aphan klemlo lake. Thang apot ta kali. Lo, konat ne jongsi company nangpilote, komat atum lo hadak kedo chengji ke. Gelamal nangpipo, komatne a Bongo Sena, komatne a Bihar pen kevang abang, halatum si gelamal adukan nangpipo di, town so pinchongpo, komat atum lo bojar along kangnipo, halatum si ingni prekji. Lake thang na kali, lahei a program keklem, lahei a project ke-en ke lake, la keche aso itum alongle along kapangni thipji aphan si keklem. Non ako ha Muring Murong along hadak ingchin kiphurji pu. Chiri 450 alongle non kacherailo. Lapen atum idik hetta Tata Mobile phone akimi pen, kikoi Tata Mobile pe akimi pen keche atum hadak dam. Neli rit hadak do, inglong arit. Ha neli rit adung an latum dam. Kiphur dampo ingchin. Haladak kopilo kiphurpo? Muring Murong pulote lake Aphrang ahut amen si neli pulo, Muring Murong puke, lake non ke hala Singhason. Singhason. Haladak. Haladak non ingchin kephurpo. Lapen ingchin kephurji aphan langtha kapachobei laso BJP atum. Dei. BJP Congress atum pachobei. Kopilo? Kipu ke aphrang ke Marat alongri pusi kipu. Jok hadak damlongri, damlongle. Marat alongri ante, Marat alongri jongsi ingchin phurthu rong lote, Marat atum ko pusi kedo thek lang hadak ke. Hadak town so pinchong detpo ke, kali ma kalang. Anke town so pinchong lote lake Bihar pen kevang, Bangladesh pen kevang, West Bengal pen kevang, amonit atum si hadak plengthupo ke lake. Lake itum alongle nangkethidunji aphansi labangso ingchin kephur kapathe lake. Itum chekroidun nangne. Lapen labangso alongle PGR, VGR alam ke itum hangjo hangjang lo, ajir dingpiklo. Han itum APHLC pinchong chek ko pen lo la, laso alam kedo. Non hala PGR, VGR alongle ke pikoklo. Ni phokep angbong Sarthe Phangcho alongle abang ke eviction.